a su canal. Hola, ¿cómo están, gente de YouTube? Estamos en un nuevo video, esta vez de cosas, boberías y muchas más cosas. No me la pena, Coca-Cola. Pero algo me está fallando en mí. Estaba jugando Clash Royale, que un servidor me dijo que no se veía nada y que y lo iba a hacer en el día. No voy a hacer más o menos el día. Si ustedes vienen el clan y si tienen Clash Royale, lo pueden buscar, por favor. Me pueden encontrar como Vengador Asesino. Como Vengador Asesino. Uy, Vengador Asesino, el youtuber más famoso de México. Y hoy vamos a hacer las voces de las cartas legendarias del dragón infernal al mega caballero. Y toma, también has visto. Oye, ¿por qué eres así? ¿Cómo? Nada, ¿tienes Jano? ¿Jano? Una piedra de tu ano. Like, sí, te gustó. Eso no tiene chiste. Pero para mí sí. No le hagan caso. Y vamos a lo siguiente. Comencemos. Vamos a comenzar. Dragón infernal. Parece el canto de una ballena. Sabueso de lava. No me sale bien, pero vamos a hacerlo así. Mago de hielo. Umba. Casta. El cementerio quiere sonido. No lo vamos a hacer. El tronco. El chispita quiere sonido. El minero. El mago eléctrico. El Electrify. Rap. La princesa. Let's go. Yay. Gotcha. La bandida. Ey, se me confundió la arena. Ahí no iba. Lumberjack. Samba. Yo. La bruja nocturna. Ya la hicieron la bandida, así que me cayeron. Y bueno, que les haya gustado el video del día de hoy. Si es así, regálenme un pulgar arriba y suscríbanse a mi canal, activando la campanita. Nos vemos en el próximo video. Chao.